Mis Alex Hijmans stamma imagine se in Argentine een tech caifé in scríofa een chuidsmód den leabhar se Úrscéal nua Aiséirí. Leabharta an faoi bhean agus an Ísiltír agus beca a hagan go Gaelach gurí túsa chuir le síl nua ealaíontóir sé péintéir ach a luiche sa bhhainn sin Gaelach amach fan simach de hain nach bhfuil mar acu mar a deire da chuid ealaíne agus tá uirí gná fosta áil agus sin si gná fost I gaifé I deach caifé. Teach caifé dá hangach in bhfuil gaige agus béir le labhart. Seansgur cuimhin le daoine gur teach caifé do mo chuid hain agam trád an síl dar bhean an banana focacht. Bhí sé suite ar an mrúch híorann sin in gáile ar chráid chomanaic. Bhí sé agam mar fá chuig bliana go le agus is tócha go dagan an cheist níos nádúir go leor ná cé chug gar is a hagan an leabhar se agam Aiséirí bhí híor de heisnéis. Well, Bhrasaíl siimplí ar sin fiction atá sa leabhar ach tá sé bunaige ar na taithí a bhí agam ar fáil na chuig bliana go leisin. Tá caifé lárnach sa scéal agus tá bíal lárnach sa scéal ach tá rud an eile tá an lárnach sa scéal agus sinní ceist na gaige. Is tócha gur iireachta bhí an dreathnú ar ceist na gaige trí thuaile achtarnaí agus is samú go leor na smaointí bhíon ag Rebecca agus I gobad I gaifé dá hangach. Mis níos agam bhfuil teachtarach aici in áiríre do bhainte na héireann má tá siad dearan leabhar.